Venemaa. Tundub, nagu oleks siin Eesti kõrval alati olnud üks suur, ohtlik ja võõras impeerium. Aga kas sa teadsid, et selle maa kõige põlisemad asukad on soome-ugrilased, meie hõimurahvad? Miskipärast unustatakse nad Venemaa ajaloost rääkides alati ära. Aga selles videos me käime läbi kogu Venemaa ajaloo soome-ugrilaste vaatenurgast. Kõige rohkem soome-ugri rahvaid elabki tänapäeva Vene Föderatsiooni aladel. Seal elavad osa karjalastest ja saamidest ning veel vadjalased, isurid, vepslased, komid, udmurdid, marid, mordvalased, handid ja mansid. Vene ajalugu alustatakse tavaliselt looga Vana-Vene kroonikast jutustus möödunud aegadest. 9. sajandil toimetasid tänapäeva Venemaa loode osas sellised rahvad nagu tšuudid, sloveenid, merjalased, vepslased ja kriivitšid. Nad aga ei saanud omavahel üldse läbi, jagelesid ja sõdisid ja lõpuks olid, et kuulge, me ei saa niimoodi, kutsume kellegi meid valitsema. Ja kõik olid, et fine. Ja siis kutsuti kuskilt Skandinaaviast mees nimega Rjurik, kes oli, et kas te ei oska riiki kokku panna vä? Ma aitan. Tegelikult me ei tea päris kindlalt, kas selline inimene nagu Rjurik üldse olemas oli, aga kui oli, siis ilmselt oli ta lihtsalt üks viikingi pealik, kes tuli oma sõjameeste maffiaga Novgorodi ja hakkas kontrollima kaubateed, mis läks Läänemeret läbi Novgorodi Araabia maadesse. Igal juhul Rjurikut loetakse Venemaa esimeseks valitsejaks. Põhimõtteliselt tema oli see esimene doominokivi siin. Siin on Ivan julma terror, Stalin ja 10 miljonid vangilaagrites, Putin ja võimalik tuumasõda. Aga, kes see siin on? Kes Rjuriku kutsusid? Tšuudid, need olid põhimõtteliselt vadjalased ja võib-olla ka setod. Merjalased, need olid üks tänaseks välja surnud soome-ugri rahvas, kes elasid tänapäeva Jaroslavli oblasti aladel umbes. Ja vepslased olid vepslased. Ehk 5 Vene riigi asutanud hõimust 3 olid soome-ugrilased. Ai pagan, ei osanud seda kõike ette näha vist. Igatahes. Rjuriku järeltulijad vallutasid ka Kiievi, sellest sai Kiievi Vene riik. Siis fürst Vladimir võttis Bütsantsist õigeusu vastu, Venemaast sai õigeusklik ehk kristlik maa. Aga siis mõne aja pärast enam teised vürstiriigid ei kuulanud Kiievi sõna ja riik killustus, aga kuidagi oli neil ikkagi koos tore, sest see oli Kiievi Vene õitseaeg. Sellest ajast on muuseas pärit näiteks paljud vanad Vene kangelaslaulud ehk võliinad. Nendes jutustatakse kangelaste võitlustest stepirahvaste vastu. Aga kes need kangelased seal olid? No, kõige kuulsam neist Ilja Muromets. Murumets, tüübil oli Eesti perekonna nimi või? No, tegelikult mitte. See Muromets tähendab muromlane ehk Ilja Muromlane. Aga kes need muromlased olid? Jälle üks välja surnud soome-ugri rahvas. Nemad elasid tänapäeva Moskva ja Nižni Novgorodi vahel, kus on praegugi Muromi linn. Muuseas, Moskvaga oli üldse nii, et 12. sajandiks oli Kiiev Euroopa üks suurimaid ja võimsamaid linnu. Aga Moskva kohal oli lihtsalt mets. Aga see hakkas muutuma. Ametlikult asutati Moskva 1947. aastal. Esialgu oli see lihtsalt väike puust kaitsetaraga linnake. Täiesti mõttetu väike koht. See polnud isegi vürstiriigi keskus. Aga see hakkas vaikselt kasvama ja tähtsamaks muutuma. Mis te muidu arvate, kes Moskva piirkonnas sel ajal elasid? Jep, soome-ugrilased, täpsemalt merjalased ja muromlased. Aga õige pea kadusid soome-ugrilased sealt piirkondadest. Kuhu? No asi oli selles, et juba Rjuriku ajal oli tänasele Venemaale jõudnud mõned slaavlaste hõimud. Slaavlased on siis need, kes räägivad slaavi keeli ehk tänaste venelaste, ukrainlaste, valgevenelaste, poolakate, tšehhide, slovakkide, serblaste, bulgaarlaste ja nii edasi esivanemad. Nende algkodu oli kuskil Poola, Ukraina ja Valgevene vahel. Sealt hakkasid nad igale poole laiali rändama. Ja idaslaavlased hakkasid mööda suuri jõgesid põhja poole liikuma, sellistele aladele, kus enne elasid teised rahvad, sealhulgas soome-ugrilased. Kiievi Vene riigi algusaegadel elasid nad põhiliselt linnades ja suurte jõgede ääres, aga sealtkaudu levis nende asustus järjest edasi ja paljudes kohtades soome-ugrilased sulandusid vaikselt nende sisse, võtsid üle idaslaavi keele ja kultuuri. See protsess algas juba enne Kiievi Vene riigi loomist ja põhimõtteliselt jätkub ka tänapäeval, et väiksemad soome-ugri rahvad sulanduvad tasapisi venelaste sisse. Aga Kiievi Vene aeg sai läbi. 13. sajandil lõigati see õitseaeg julmalt läbi, sest mongolite hordid käisid Vene vürstiriikidest üle. 1240. aastal laastasid nad Kiievi. Algas ajajärk, mida venelased nimetavad mongoli tatarikkeks.
Osa vürstiriikidest, sealhulgas Kiiev, sattus varsti Leedu suurvürstiriigi võimu alla, aga Moskva jäi mongolite alla. Mongolid ei viitsinud väga Vene vürstiriikide valitsemisega end vaevata. Nad nõudsid ainult, et maksate korra aastas maksu ja siis me peksa ei anna. Ja siis Moskva oli, et kuule, seda maksu on ju tülikas koguda, teil on targematki teha. Teeme nii, et ma kogun maksu teie eest ja toon teile ära. Vajadusel anna peksa neile ka. Mongolid olid, et jaa, kuule, päris hea mõte. No ei olnud, sest Moskva kasutas seda ära, neelas vaikselt teised vürstiriigid enda alla ja siis ajas mongolid minema ja hakkas järjest laienema. Kõigepealt vallutas ta ära Novgorodi ja Pihkva vürstiriigid, mille võimu all elas palju soome-ugri rahvaid, vadjalased, isurid, karjalased, vepslased, komid, siis Kaasani ja Astrahani khaaniriigid. Sellega liideti Venemaaga ka marid, mordvalased ja udmurdid. Aga no kus sa sellega siis piirdud? Sellel ajal olid kõige kuumemaks kaubaks, millega Moskva sai muu maailmaga äri teha, karusnahad. Ja Moskva valitseja Ivan Julm mõtles, et Siberi taiga, nii palju karusloomi, nii palju rikkust. Et see polegi tühi ala, seal on Siberi khaaniriik ja seal elavad mingid rahvad, näiteks handid ja mansid. Ei huvita, vallutame ära. Ja niimoodi laienes Moskva riik lõpuks Vaikse ookeanini. Jõuame 17. sajandi lõppu. Sel ajal sai Vene tsaariks Peeter I, kes fännas väga Euroopat. Tahtis Venemaast ka euroopaliku riigi teha ja rajas selleks uue pealinna Peterburi. Itaaliast kutsuti arhitektid, valmisid uhked paleed, nende vahele kanalid. Linna kutsuti Põhjamaade Veneetsiaks. Aga oota, kes selle rajasid ja mis seal enne oli? Peterburi linn rajati Neeva jõe soisele suudmealale, mis oli vadjalaste isurite maa. Muidugi, nemad olid normaalsed inimesed ja neil oli piisavalt mõistust peas, et mitte elada rõvedas soises mülkas sääse uputuse keskel. Aga Peetril oli väga vaja just sinna üks linn teha, mis tähendas seda, et lihtsalt 10 000 talupojad ümbruskonnast ja mujalt aeti labidatega ja isegi paljakäsi seda sood kuivaks kaevama. Keegi täpselt ei tea, palju neid seal haigustesse ja kurnatusse suri või ära uppus, aga no vähemalt sai tsaar endale uhke pealinna. 19. sajandil ja 20. sajandi alguses oli selline olukord, et kõik soome-ugri rahvad peale ungarlaste ning osade saamide ja osade soomlaste olid Vene tsaari võimu all. Soome ja Eesti said kõige esimesena mõjutusi Euroopa rahvuslikest liikumistest. Mõte oli umbes see, et me võiks arendada omakeelset kultuuri ja äkki ühel päeval suudame ka iseseisva riigi luua. Venemaal olid muidugi teised mõtted. Just 19. sajandi lõpus hakkasid Vene valitsejad mõtlema, et miks meil siin impeeriumis nii palju erinevaid rahvaid on? Miks te kõik venelased ei ole? Nii oleks palju lihtsam. Algas selline nähtus nagu venestamine, mille eesmärgiks oli siis väikesed rahvad sulandada venelaste sisse. Õnneks tuli vahele esimene maailmasõda, kus Venemaa osutus nõrgaks, sai Saksamaa käest lüüa ja sattus lõpuks kodusõtta punaste ja valgete vahel. Soome ja Eesti kasutasid võimaluse ära ja kuulutasid välja iseseisvad riigid. Teistel soome-ugri rahvastel kahjuks nii hästi ei läinud, vaid nemad jäid uue moodustise Nõukogude Liidu võimu alla. Ja nad on iseseisva riigita tänapäevani. Kahjuks on nende keelte ja kultuuride olukord seetõttu ka järjest halvenenud. Kõikide Venemaa soome-ugri keelte kõnelejate arv kahaneb. Ühest küljest tuleneb see lihtsalt sellest, et inimesed kolivad maapiirkondadest linnadesse, aga teiselt poolt ka sellest, et Vene riik pole huvitatud vähemusrahvaste kultuuride arendamisest ja venelased suhtuvad vähemusrahvaste püüdlustesse üleolevalt. Soome-ugri rahvastel on väga vähe võimalusi koolis oma keeles õppida. Peaaegu kogu õpe on vene keeles, samuti on neil väga vähe omakeelseid ajalehti ja ajakirju. Protestiks nende suundumuste vastu otsustas 2019. aastal üks udmurdi teadlane Albert Raasin ent Udmurtia pealinnas Iževskis avalikult põlema panna. Me ei tea, kaua soome-ugri rahvaste lugu Venemaal veel kestab, aga kardetavasti ongi see lõpp kurb. Lõpetuseks tuletame meelde kõige olulisemad punktid. Kõige rohkem soome-ugri rahvaid asub Venemaal. Soome-ugri rahvad olid juba Vana-Vene riigi loojate seas. Paljud Vana-Vene kangelaslood räägivad soome-ugrilastest. Venemaa mõlemad ajaloolised pealinnad, Moskva ja Peterburi, on rajatud soome-ugri rahvaste aladele. Läbi aegade on Vene impeerium soome-ugri rahvaid alla surunud ja takistanud neil oma keelt ja kultuuri hoida. Aitäh vaatamast ja kohtumiseni!